La social media along ta penang an lam charbo dolo mate chethanlo APHLC ke kadokave aphan sitame Karbi Anglong arat atum an tame APHLC aphan ke aning chethepik. Sitame non la Angtong Ingti aphan isi langdamlo puta alangli ke inutvet ateng lo je kedam kadokave Central Committee along pen tame thang authority avepinsi kedampo. Labangso alam aputhak nangtum Duarbagori APHLC nangli meiphu ahin pen alangli along kopi apotsi alangli along mane alangli kachesong along dodunvedetlo, labangso aputhak ongdung atum ma candidate atum dodunvedet, labangso aputhak nangthan ik tha. Angtong Ingti alam aputhak abang ke lalo, nanglitum chini nangji. Atumi het sitame netum six foundation day netum talon ponlo. Sitame alangli Angtong Ingti nangchetongdunlo. Sitame ahok pen alam abang ke ladak pen konatlo laso instigate kevang pute BJP pen. Nelitum pujong nangke. Lasi non akhela konat pen vanglo pute lake Tuliram Ronghang. Tuliram Ronghang alangli Angtong Ingti aphan dak target piklo. Alangli ke laphan komantusi APHLC along pen kepachekakdun pameji ma pen APHLC aphan pachekakdun theklo pute Tuliram Ronghang abang ke alangli amang keman abang ke kechunlo. Kopi pulo pute pini Karbi Anglong atok ano East West Dima Hasao Karbi ba Arunachal along kedo punon, Manipur along kedo pu Karbi punon, Assam along kedo Karbi atum punon sitame APHLC aphan nangchethepik. Pen APHLC lo ahok hemprek kehang pu Karbi Anglong arat la penang an atum abang ke 100 pen 99% atum abang ke non chinitanglo. Je khei kesung pajokje pajokje ta APHLC atum anvetlo, pen hemprek vanji vanve ta APHLC atum anvetlo pu Karbi arat atum non chinitanglo. Laso apotsi alangli Tuliram Ronghang abang ke Angtong Ingti aphan abang kosonsi J I Kathar pen pachingno pameji ma alangli laso abidi klempiklo. Sitame la non sitame alangli Tuliram Ronghang abang ke la Angtong Ingti a-group atum aphan abang ke alangli joi joi pen sitame alangli kerapdun do tahai. Hoi Angtong longle ta tai, deng longle ta tame tangka ma. Sitame inut banghini atum denglo. Sitame alangli laso tangka ma kipi ke lake ili le vo sok kipi ason. Vo sok kipi ke ili ke vo sok pipo ahut pen ke nep chekpo, that otpo, a-ok chodetpo. Thik son thakthak si non Angtong aphan sitame a-ok chodetji pu aphan neli pudam kali. Sitame alangliphan abang J I Kathar pen pachekakdun pamepo, alangliphan ke zero bonaidetji pusi alangli Tuliram Ronghang ke bor-i. Kedamtang Simeon Rongphar, ilitum theklonglo. MAC kit pathurdun, alangli tangka maha pilo, Simeon Rongphar aphan sitame pathurdun toilo, lapen ha last MAC election ji dokdok abang ke alang ke financial bondun chek. Hen ke Simeon Rongphar aphan abang ke, non abang ke alangli zero bonaidet. Lapen ke Lison Rongphar aphan sitame son thaklo. Karbi Rong Asar pangtangpiklo, Lison Rongphar sitame alangli Tuliram Ronghang si chongthuidetlo, alangliphan non abang ke zero bonaidet. Lasi non sitame Angtong Ingti chinine tahai, sitame lake Tuliram Ronghang si zero kebonaiji pu aphansi alangli kebor-i. La Tuliram Ronghang abang ke. Lasi APHLC abang ke AB ta ave. Jongsi AB pute lake komat ma B pu ke, kepudun abang ke lake amethang ke BJP lo. Lapen ke A ke lake nelitum APHLC ke kita ta thak un-elo. Lake APHLC ke APHLC dovetlo, nelitum J I Kathar henlo kejapon abang, nelitum aphan Karbi Anglong aphan pini atok ano arat aphan ta ame kapaprang abang ke J I Kathar lo pusi, la J I Kathar along kedo atum ansi APHLC lo punsi neli jongdak. Accha, la ante la Angtong Ingti along non latum akeng pen kedam apirthe mane la Karbi Anglong along kaphuri dam dolo, labangso along komane APHLC a-leader thirklong atum kachiyukdun ma kedun do ma nangli thek chinidun ma? La nang abang ke nelitum kethekdun long ateng pute ave. Kopi pulo pute la ave ajoine si non nelitum sitame la social media along sitame kopi pusi nelitum press meet nangkoklo ma. LA-18 kopi pusi nelitum kangni pon. Athema rat atum manghu dokokji ladak. Inut banghini nangpengnodun atum dolo, sitame lahai atum sitame ilitum pangthek nangkokpo. Komat atum si ne ladak nangpang APHLC along group nangkethakdunji ma. Nelitum non chini, komat kopi kosonsi keklem ma pu. Nelitum chinilo. Sitame labang ke nelitum rat achatai along kevanji ke tarik 30 aphi lote nelitum rat achatai, Karbi Anglong arat atum atok ano atum sitame kechok kechokche ke ladak si klangdakpo, komatsi kechok, komatsi kechokche ke. Laso arni tarik 30 aphi lote nelitum Karbi Anglong arat aphan klardak pen pachinipo, nelitum media hoi pen sitame, ba nelitum Facebook hoi pen sitame, WhatsApp pen sitame nelitum pachinilotpo. labangso Angtong Ingti along non la penang arat atum, la Angtong Ingti aphan ning kachethe arat atum aphan nangli, halatum aphan Angtong Ingti along kosonlo nangli, la non kedo pen atum aphan nangli kopilo nangli ning aklong pen Karbi Anglong arat aphan nangli Angtong Ingti along nanglitum ekdom jogajog nangpo pu tong puji ma mate ahokpet atovar abang hedam nangji pusi puji nangpo. Lake ahokpet Karbi Anglong arat atum kematha nangji ke lalo. Jongsi ahokpet Hemprek kangchirlo lapen khei kesung chepajok nangji pute ilitum ke roni chethak theda nangji. La komat ma nangkejapon, inut amonit abang ke apei banghini ave pen apo banghini ave. Lasi hoi, apinu pateng, ba apunu pateng pu do tahai. Sitame, monit nangkejonmo ke, inut api pen te nangjonmo chotji. Dusra along pen nangjonmo thekthelo. Lasi party pute presidentship komat, president komat ma, halaso under kedo atum ansi party lo. Isi a presidentship si do chotji. Isi party along president hini pu ke ketia ta avelo. Na lasi rat atum ta lake manghu nangnelo.